Maladie. Je vogue vers un très lointain pays. J'aperçois un fanal qui dessine sur l'eau des raies de lumière. Sur le rivage vit un peuple inconnu, parlant un langage ignoré. Ils m'invitent à entrer dans leur salle des fêtes, qui resplendit d'or et de pourpre. Mais le vent qui s'infiltre parmi les colonnes est frais, et j'ai froid dans mon âme et dans ma chair. Ils m'abandonnent, je reste seul, et la nuit tarde et m'angoisse. Tard dans la nuit, je demeure étendu, et le froid me pénètre. Mes yeux, fatigués, contemplent un sphinx bleu qui repose. Doucement, comme un chat, il se lève et vient toucher mon oreiller. La nostalgie qui loge dans mon cœur, je ne sais pas où elle veut fuir. Ce n'est pas au vert pays des hommes, et ce n'est pas vers le ciel bleu. Ce n'est pas vers la vie inquiète, ni vers le sommeil de la terre, c'est une nostalgie en soi, solitaire, une nostalgie pour la nostalgie. Je vois une blanche azalée posée près d'une giroflée. Il y a quelqu'un assis près de mon lit, quelqu'un qui me veille. C'est comme pour les nuits de rougeole. Il y a longtemps, si longtemps, qu'il est doux de se réveiller et de ne jamais être seul. Qu'il est doux de s'assoupir et de dormir jusqu'au jour, sachant que tu ne me quitteras pas. Mais, maman, tu es morte, n'est-ce pas? Maintenant ciel et terre vacillent, mais une chose est sûre et ferme. J'ai entendu une parole ineffable près d'une porte indescriptible. La porte s'est refermée et j'ai fait demi-tour par la voie douloureuse par où j'étais venu. Comme un vent mélodieux, elle chantait encore cette parole qui s'est envolée. Si jamais j'oubliais dans ma bruyante vie ce son, parvenu de l'extrême limite de l'audible, je me souviendrai tout de même, pour la prochaine fois, que la voix résonnait comme la voix d'un ami. Une mélodie forte et pure me parvint de la montagne. Caressante, elle résonne comme le carillon du ciel. J'entends une voix tendre et claire. « Reste, ne nous quitte pas. » À grand-peine, j'ouvris mon œil. Ce n'était pas un monde étranger. Les cloches de Pâques sonnaient, un enfant pleurait à mon chevet. Je pourrais donc rester, je peux donc m'attarder. Je connais à présent le prix de ma rançon. Comme à travers un voile déchiré, je vois les années de grâce qu'il ne faudra pas gaspiller. Sans doute n'étais-je pas mûr, je n'en étais pas digne. Et si même j'ai souffert, si j'ai eu du plaisir, il reste à faire avant que de partir, c'est créer du bonheur à partir de ses fautes.